Indo Toys. Wow, lihat teman-teman, di sini banyak sekali benda berwarna-warni nih. Wah, coba kita periksa ya teman. Ada warna merah, oranye, kuning, hijau. Wow, dan ada warna biru teman. Tapi mainan ini berlumpur. Wow, di sini sudah ada keranjang nih. Mari kita kumpulkan, nanti kita bersihkan ya teman. Let's go. Wow, lihat nih, besar sekali. Wow, ada kapal sepertinya. Mantul-mantul. Wow, warna kuning. Wow, warna biru. Mantap. Ini yang kecil-kecil nih. Keren sekali mainannya teman. Wow, sangat berlumpur. Oh no. Wih, ada mainan topeng. Wow. Wih, mantul sekali nih. Wow, besar sekali. Wow, nanti kita bersihkan ya teman. Wih, ini yang terakhir. Besar sekali nih. Lihat teman, semua mainan sudah kita kumpulkan ke dalam keranjang. Waktunya kita cari basi. Let's go. Let's go. Lihat teman, kita sudah dapat air bersihnya. Mari kita cuci mainan berlumpur ini ya. Wow, kita ambil dulu yang paling besar nih. Ada warna kuning. Wah, ternyata ada mobil monster. Wow, keren sekali. Kita ambil kecil-kecil dulu teman. Ada warna merah. Hehehe, ternyata ada bulldozer. Mantul. Wih, ada warna hijau nih. Hehehe, ada helikopter polisi. Gokil sih. Wow, keren-keren sekali teman. Yang belum subscribe dulu ya. Wih, coba kita ambil yang warna merah teman. Wah, hehe, ternyata ada Bumblebee. Gokil sih. Wih, ada warna kuning nih. Wah, ternyata ada kapal bajak laut. Keren sekali. Mantul. Wow, ada warna oranye nih. Wah, ternyata ada mobil formula. Gokil sih. Wah, lihat teman, apa ini? Wah, ternyata ada eksavator. Mantul-mantul. Wow, masih banyak sekali teman. Coba kita ambil yang ini ya. Wah, ada palu. Keren. Wih, ya teman, ada mainan topeng nih.
Wah, sudah bersih. Ternyata ada topeng Optimus Prime. Gokil sih. Wah, kita ambil yang paling besar nih. Apa ini ya? Wah, ternyata ada mobil derek. Mantul sekali. Lihat teman, masih banyak sekali nih. Lihat, ada warna merah nih. Wah, ternyata ada kapal polisi. Mantul sekali. Wow, lihat teman, apa ini? Wah, sudah bersih. Ternyata ada kendaraan rudal balistik. Gokil. Wow, masih banyak sekali teman. Wah, cepat kita ambil yang ini ya. Wah, ternyata ada speedboat. Keren. Wih, ada truk molen. Gokil sih. Wih, ada mobil McQueen. Mantul. Wow, ini apa nih? Wah, ada motor Vespa. Mantap. Sangat keren sekali teman. Wih, ada tameng Kapten Amerika. Wow, tembakan nih. Tembakan apa ya? Wah, ternyata ada tembakan AKM. Cu. Haha. Keren. Wah, lihat teman. Ada tembakan lagi nih sebenarnya. Wah, ternyata ada pistol Senpi. Dah. Haha. Gokil. Lihat teman, semua mainan sudah kita cuci bersih. Kita sudah tahu mainan apa aja nih ya. Sampai di sini dulu teman. Yang belum subscribe dulu ya. Bye bye.